Hai, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi dengan mayaaiiasmr. Oke, seperti biasa, di sini saya mau makan. Menu kali ini bakso iga, lalapan buncis, ini teh, pare, daun sintrong. Oh ya, nggak lupa juga tempe. Sini juga rawit. Ini juga sambal. Oh. Oke, sebelum makan jangan lupa kita berdoa. Mari makan. Oh, kirim sambalnya dulu. Wow. Ini saya potong aja karena nggak bakal habis.